Bèl bonjou oubyen bèl bonswa, silon lè-la kè zòt ka konèkté zòt pou kouté émisyon-la, pou tann sa Bondyé tini a di nou adan pawòl a li. Fòs é kouraj pou tout moun. Tout moun zyé a yo braké si Fiona. É wi, tanpèt Fiona la. Nou jòdi vandrèdi 16 sèktanm 2022. É malérèzman pou onlo adan nou, sa ka fè nou sonjé 16 sèktanm 1989. Sété jou-lasa kè Hugo té dévasté Gwadloup la. Onlo moun ka sonjé sa. Onlo moun soufè dè sa. Sé vré kè Fiona pa tini ayen a vwè épi Hugo. Ou pé pa konparé yo, mé sa ka rèsté toujou on fénomèn, on fénomèn a lanati. Donk, pran prékosyon a zòt, pa pran'y a la léjè. Moun ki obò rivyè, pa rété la. Moun kè kaz-la pa solid, konsolidé kaz-la. Pou tou sa ki ja pasé Hugo, yo konnèt ka pou yo fè. É sé pétèt sé nouvo-la, sé pétèt prèmyé tanpèt a yo. Alòs, fè sa ki fo é rèsté o cho. Lésé manmzèl Fiona pasé, é lavi-la ké kontinyé. Alòs, chak vandrèdi, nou toujou adan pou alé titak pli lwen. É nou ka woupran paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou la. I té: An lavérité, an lavérité, si grenn fwoman-la ki tonbé an latè-la pa mò, i ka rèsté tousèl. Mé si ou vwè kè i mò, i ké pòté on pakèt fwi. Jan 12, vèsé 24, vèsyon Louis Segond la, an ka kwè zòt woutyenn li menm, byen menm. É zòt woutyenn osi kè nou toujou ka priyé avan kè nou koumansé fè lèson-la. Ében, annou fè sa. Papa, mèsi. An jòdi vandrèdi-lasa, nou ka bout épi lèson-la, é a chak fwa an ka fè zòt sonjé sa, sé anki anlè papyé-la. Mé lèson-lasa pa fin adan lavi an nou. É si tini on biten a woutyenn, sé kè vrèman, kè fò nou mò kon grenn-la ka mò. Si nou pa ka mò a nou menm, nou pé ké janmen pé swiv Bondyé. Nou pé ké nonplis janmen soumèt nou. Wi, fò nou mò avan dè konnèt volonté a Bondyé. É vrèman, vrèman, fò nou adan laprèsman pou kouté, kouté pawòl a Bondyé, kouté sa Bondyé ka di nou, é pa janmen konté si nou menm. Non, si Bondyé. Pa éséyé bay masko, pa éséyé bay pawòl-la masko, pa éséyé ranplasé tou sa i ka di pa tout kalité biten. Ayen pa ka ranplasé pawòl-la. Mèsi anpil, Papa, pou tout dékatman a pawòl-lasa, a tou sa kè ou fè nou konprann. Mèsi anpil, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alò, si zòt pé li sé liv a Ellen White la, prèmyé-la sé Éli é sé gason a'y la, é dézyèm-la sé Santiman a Sayil, an gran fransé sé Présomption. Sé dé pasaj-lasa ou ka twouvé yo adan Sé patriyach-la é sé pwofèt-la. Soumisyon-la a volonté a Bondyé la, sa pé fèt lè ou vwè kè nou ka mò a sé aspirasyon an nou la é a sé anvi an nou menm la. Sa ka ouvè chimen-la a on sèvis ki vré owa sé lézòt-la, pou sé lézòt-la. Nou pé pa viv pou Bondyé san kè nou twouvé nou kè nou sé on sakrifis. É san viv ka rèsté ka kouté tout tan vwa a li. Pou kè nou soumèt pou bon sé volonté an nou la a volonté a Papa an nou, nou dwètèt rèkonnèt sé malè-la ki ka atann nou lè ou vwè kè nou ka konté anki si nou menm, oben si dé mizi kout ki pa ka maré douvan pawòl-la é pwisans a Bondyé. Paskè soumisyon-la a volonté a Bondyé, i ka twouvé an kè a on lavi ki ka kopyé jan kè Kris-la viv. É Bondyé ka pèmèt a sé krézé-la a aprann nou a dépann dè li. Masouyé a Éli la, kè ou ka twouvé adan 1 Samyèl 25, vèsé 2 é vèsé 12, masouyé ki vé di an fransé dézinvolture oben néglijans, ében, masouyé a Éli lasa, i an limyè an tout klèté douvan chak papa é chak manman a péyi-la. Kon on fwi a afèksyon a li ki pa sanktifyé, oben lèfèt kè i rèfizé dè pran si li dè fè dèvwa a'y la ki té rèd, i rékòlté an kantité a péché aka sé gason a'y la ki chanjé byen-la an mal. Osi byen, papa-la ki pèmèt méchansté-lasa, é sé timoun-la ki fè sa, yo toulédé té koupab douvan Bondyé. Sényè-la pé ké aksèpté ni sakrifis, ni don pou sé transgrésyon a yo la. Ou ka twouvé pasaj-la adan liv a Ellen White, Élivé timoun-la, Doral, Florid, édisyon IADPA, 2019, chapit 47 la, adan paj 286 la. Alòs, dé ou twa kèsyon, dé ou twa réflèksyon osi pou médité. An lékòl-la, palé jan sa kè sa té fò kè Gason a Bondyé rènonsé a li menm, é kè i vini si latè-la kon on mòtèl pou kè i mò pou péché an nou, sé péché an nou la. Ka sa ka montré nou si sa sa vé di sakrifyé vou menm é rènonsé a vou menm pou byen a lézòt? Sé vré kè sa kè nou ké pé fè, nou pé ké pé konparé a sa kè Jézi fè. Mé prensip-la ka rété menm la. É nou pa dwètèt janmé oubliyé sa. Ki mannyè kè nou pé, adan pwòp lantouraj an nou, nou pé imité soumisyon-lasa é sakrifis-lasa kè Jézi manifèsté si kwa-la? Pou onlo moun, soumèt yo a Bondyé san sav sa ki pé rivé, sa pé on biten ki ka fè pè menm. Ki konsèy kè ou pé ban on moun ki ka konté si li menm plito ki si Bondyé? Ka ou pé di ki ké pé fè fonn sé lakrentid-la kè i tini parapòt a sa ki ké rivé, oben si lèfèt kè i pé pa rivé a kontwolé sa? É wi, tout sé moun-la ki ka di'w swadizan sa ki ké divini, sé dé moun ka manti, pon moun pé pa kontwolé pon sé biten-lasa. Sa ki pou rivé, kon yo ka di an fransé, l'avenir. Sèl Bondyé sav sa ki ké rivé. An lékòl-la, pasé ti trak tan adan lapriyè-la pou sé moun-la ki ni difikilté pou soumèt yo a volonté a Bondyé. Wi, sa rèd pou yo. Sa rèd pou onlo moun. Priyé pou yo pou kè yo vwè kè lè ou vwè ou ka plasé konfyans a'w adan volonté a Bondyé, ében, sé sèl chimen-la pou trapé on lapè bòsko. Bòsko ki vé di ki dir, ki dirab. Pou vré, ka ou pé fè pou yo, pou kè yo vwè kè yo pé bandoné yo a Bondyé, é kè sé sèlman sé chimen a li la ki bon? Anki chimen a Bondyé ki bon? Pou èspliké sa an dòt mannyè, ki mannyè jistèman Bondyé pé sèvi èvè nou pou édé sé lézòt-la a konnèt lanmou a'y é lanvi fò la kè i tini dè réponn a sa kè nou bizwen? Lafanmi, sé si sé pawòl-lasa kè nou ka fin épi lèson-lasa, si papyé-la, si papyé-la. Lèson-lasa, sé pou tout vi an nou. Pou vré, sé pou tout vi an nou. Nou détayé'y si papyé-la, mé nou dwètèt viv li adan lavi an nou la. Annou rèmèsyé Papa pou tousa. Papa, mèsi pou bèl lèson-lasa. mò kon grenn-la ka mò. É wi, solisyon a lanmò-la sé lanmò. Nou vwè sa dan paragraf maké la. Si grenn fwoman-la ki tonbé an latè-la pa mò, i ka rèsté tousèl. Mé si ou vwè kè i mò, i ka pòté on pakèt fwi. A pa on pyébwa mò ki ka pòté fwi, sé byen on pyébwa vivan. Donk, i ka pòté on pakèt fwi, sa vé di i ka vin vivan. Ében, sé sa pou nou yé, dé mò ki ka viv an Kris. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Kè nou soumèt volonté an nou touléjou a la volonté a'w la. Kè nou chajé nou dè kwa an nou é kè nou swiv vou. Sé sa kè ou ka mandé. An pé ké pòté kwa a entèl, ni entèl ké pòté kwa an mwen, mé asiréman an ké pòté kwa an mwen. É sé konsa kè an pé répété sa, pa fè on kwa si kwa-la, san kwa ou ké pèd san kwa, san kwa-la. Lafanmi, pa pèd fwa, mé pa rèsté nonplis bra a'w kwazé, ni lèspri a'w kwazé. Paskè ou ké mélé. Kwaré bon kaz-la. Kwa-la ki ké mennen'w a viv an kaz a Bondyé. Vwa a Kris ka hélé'w, i ja lè pou lévé'w. Tini on bèl travay a fè, èskè ou paré pou travay pou li? Frè an mwen, sè an mwen, sé Sovè a vou, sé pou vou kè i ka palé. Réponn li épi on kè ki sensè: Mèt an mwen, mi mwen, pran mwen. Pran Jézi pou Sovè a zòt, mézanmi. Toupandan kè i ka kongné, ouvè ba li, ouvè kè a zòt a Jézi Kris. Annou ouvè kè an nou a Jézi Kris. Mèsi, mèsi Papa pou bèl lèson-lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.